Bafana. It's going to be tough. Zibilibili, he's in the box. Close control, goes down. Penalty, please and thank you. He's been running riot all first half long. The Nicaraguan players don't agree at all. Thought it was cheap, thought Zibilibili bought it. But the first touch was sublime. And who was that? Foster. Let's see, was there a slight touch? I don't think so, maybe. If there was, minimal. But these days, enough. A few days since he's been in charge of Nicaragua, Juan Cruz Real. There might just be a mentor and proud member of the Goalkeepers Union, and look at that. They've shifted. A new penalty kick taker has stepped up, and his name is Lyle Foster, and I think he's got a message there on his shirt. He is rising to the World Cup stage, and tonight he can score for his country again. It's off the post, off the inside of the post. Can you believe it? They swapped penalty kick takers. Tembazwane was bound to take, and Lyle Foster stepped in. And look at what can happen now, maybe. Gives it back to Zibilibili. What can he create? He goes from his left boot, and it's blocked. Talentembata, just before he was about to fire away, the referee blew his whistle. Ball between South Africa and Nicaragua. Bafana had two golden chances to take the lead. The mind games worked a treat. And Lyle Foster missed. He would have loved to bury that one, to find the back of the net just before the start of the FIFA World Cup, but it's not to be. Arbone osina police abarumena khulente penalty spot thula ka lebole ka morago Pinara Castrillo tsa mo kholenyeo tsimula jano arbone ya mo kholenyeo a police pula phatla ka koba khotsa ka raga police arbone osina mo kholenyeo rumela jalo ka go botlhaba mo go matulodi go ra service box ba go rumela matulodi ba rumela lefafatsi me Africa Borwa ba go bona jalo sekutlo ba go bona sekutlo sa bone sa ntlha mo karolong ya bobedi ya motshameko dana Albonen outswing go tsa mo police e be gore ga batla ditlhogo thula jalo ka tlhogo morago a sile tsa Africa Borwa bana ra le khakala Talentembata e be tsa deflection kgoleo ba ya tla ka morago Pinara Castrillo ba tle mo tsietsa fela Talente na go le nako kana le tsona go karaga o khona go ka diromela o lebela ka mogaraga ka tenga ga e ka matla mo kgolenyeo fela le rumo le le tswang fo prometse le rumo deflection eo ya fokotsa bogale. Here's Ozzy Apollos, clips that ball into the box. Running dangerously was Relive. You can quite visibly see the telepathic understanding between those two. Oswin Apollos just needs to lift his head to play a friendly against Bafana. Different story these days. Rumor has it that Hugo Broos and Safa were trying to get a friendly against Serbia, but here's Tapelo Moseko. It opens up for him. Forces a good save. It's still available. It's more direct stuff from Bafana in this second half. We saw stinging attempt from the former Brazilian. Might return, of course. Difficult save that's going to happen. It might just happen from his boot, Brian. Let's wait and see. Home ground Bafana ba ka jalo ka tlhasela fela banna ba Nicaragua ba gana ko morago Africa Borwa kene o tla itumelanga tshuna e bonang mo letsatsing la gompieno tlhopo e ba le bantsi ba neng ba sa esolo fela se sepe go tswa mo go ene Bradley Cross o dirile ne ba mo itumella balatedi ba Bafana na go tshwara kgwele a re bone ye wa romela tswa mo dikoteng o thula ka mabole Castrillo
ba go intsha fela gona phatla go ba go rumelang teng bana bano ba Nicaragua me bafana a re bone thapelo Maseko a ba tshega jaaka tipe bollo mo botorong mo tsereganya tshiamelo play on a re bone jaanong o tsena police ka fa tlhaga di cross wa taboga a ba rumela tshwara go morago Castrillo police Bradley Cross na taboga fa a tsa banna ba isa ko pele mo tsereganyi tshameka jalo tshiamelo mo Fokeng a go lagana la police jaaka ba tloetse me le bella ka mkho Bradley Cross o na taboga ka teng mo molemeng wa ga police gore ga le gore o mo tsabua jalo go stopenga sa Mazulu pele ga Chiefs imona fela naka gore go rabue ene le gore o batla go tshamekela bafana a police wa romela ka ona le bonetseng ko Captain Park Bradley Cross me toro ga ga fetoga nnete mo letsatsing la gompieno Afrika Borwa a tsantsi ba ilwela kgoleo ba ilosa ka fa letlhakoreng la Nicaragua e se batla go ka thubega kwa morago bone akanya bona Cross captain ya 2000 ya Sithole Jaden CBC ga bantse mo lagare le ka jalo ka romela sengwe le sengwe Afrika Borwa o lo timakanya na ledi ko Philadelphia Union sengwe sa ditlhopha tse ba dusitseng dino di le mmalwa ba dusitswe dino di le mmalwa mo setlheng se re tswang mo go sone Philadelphia Union e le mongwe ba dirang tiro ko setlhopheng seo ka botswapelo o lo timakanya bokamoso jwa Afrika Borwa re bone romela jalo ba go itumela seo Maseko ka barola a batla bone fa pele ga dietina ba romela feta ka noko fa thoko ga kota na romela Borwa e tsogile ka komotsenga bana ba babedi a bula jalo phatla ya ka romela ko te khakala e be le go godimo mo. He's come a little bit more central to make way, to make some space for Maseko, who has really impressed since he's come on. Changes, but nothing has changed on the scoreline as Osman Apollos goes across to take this free kick. Bradley Cross is just hanging back. Mofokeng is also hanging back. And Osman Apollos is looking at them, and that's where he's finding one of them, being Mofokeng. He's going to go for it. Of course he is. Star potential at the FIFA World Cup. For the hopes and dreams of every South African. Counter-attacking chance, 1 versus 3. 2 versus 3 now. Mofokeng was back to help out. Every time the ball comes to the left flank, it's going to go there again, maybe to Osman Apollos. Falls instead to Mofokeng. He falls. Bradley Cross might pick up the scraps. Mofokeng, it's almost gone all the way, and it's still out somehow. Apollos, is it ever going to come? It might just be one of those nights. Wait to Makanya. Might he get a clean sheet on his Bafana debut? Mofokeng, that is naughty. Stop it, not twice. Kosanati Sibisi. And Bekazeli Mbokazi position. Remember the goal he scored against Panama. Bradley Cross. It's cut back, and it's still wide. Good running from Tapelo Maseko. Jaden Adams, the World Cup fever is in the air. Eddie. Rile Mofokeng, front post again.